Orang sini mungkin jeung kolema ni ada manik bay muya juta ketal video lam sogo tini kai ang kisah muya phaigena muya bay ada manik norok video ni bwskango kisah skip nu kana ang bsungman kamuya niko amsungo phaija sadrok mani heke ang tini bisongbai je songbai thangmani ang tini kisah kholoi haimani nogo hai ang video khaimani kholma rok video khaimalia ang khai tabuk khukbai phunungnai norno naidi orang sini mungkin jeung kolema ni ada manik bay muya mo sarigo aundur songsanai tini kai lorok nukmang khadang mungkin jeung kholei mani muya rok phaimani ada manik rok kholei mani mo tabu khorosung jaka aundro norok an video no norok mungkin jeung kholmani video norok sas dongai like share comment subscribe khairabadi share khairabadi sajak tongkai share khaji paikle hambai maro no an video no naima bangai tini video mungkin jeung kholma bangai tasya kadal video tu malai sinai paikle hambai maro no an video no je skip khaya kari nai tongmani bangai hambai jutun bye